Soy Dora y este es el... ¿Tú quién coño eres? Soy el Minion con botas. ¿Qué le pasó a mi mono? Lo mataste en el primer... Soy Dora y este es el Minion con botas. Hemos venido a buscar el bolso de nuestros amigos. ¿Nos ayudáis? Necesitaremos el mapa. Gritad conmigo. El mapa, el mapa, el mapa. Mapa, el mapa, el mapa. Ahí está. Gracias por vuestra...